Ансамбль «Qırım» готовит для любимых зрителей новую концертную программу «Baar nefesi». Как отмечает художественный руководитель ансамбля Сервер Какура, эта программа создана для самых дорогих людей. Bizim analarımıznı, eñ qıymetli insanlarımıznı, bitalarımıznı, yaş hanım qızlarımıznı, epimizni bir göñül kötermek istedik ve inşallah öyle de olacaq. Çünki mana bahar degende bu er şey yañıdan, bir tabiat yañıdan açıla, çeçekler açıla. Onıñ içün biz de istedik bu nefesnen yahşılıq kelsin, baht kelsin ailelerimizge. Bu kontsert bir hafif, yengil kontsert olacaq, estrada şeklinde. Onıñ içün mında çeşit yırlar, belli yırlar, eski yırlar, yañı bestelengen yırlar, çeşit oyunlar olacaq, halq oyunları da olacaq. Vsemi lübimые artisty Afize Kasara, Server Kakura, Asiye Saale, Emine Mustafayeva, Arsen Bekirov, Maye Anafiyeva, Yunus Kakura и Mamet Harhara podarят nezabıvaemые emotsii и vesennее nastroyeniye. Bu programmada çoq güzel, acayip, yañı, eski, böyle işlengen güzel-güzel, dülber türküler, yırlar var, em de oyunlarnen beraber. Onıñ içün, qısmet olsa, buyurıñız, hoş sefa keliñiz. Bahar nefesi, bahar duyğusı bağışlamaq ister edik. Keliñiz, buyurıñız, bizlernen beraber oluñız, er daim beraber olayıq. Şestogo marta, vosemnadtsat tridtsat, v Krımsko-tatarskom akademicheskom muzıkalno-dramaticheskom teatre ansambl Qırım jdet vas.